Siv Facebook Live los has nyiaj lab nyiaj xees nqis peev xum kib. Leej twg leej twg los yeej ua tau, yog koj xav paub hnub no rau kuv qab los. Hnub no yog hais tias koj yog ib tug neeg uas nyiam nyiam thaij Facebook Live rau koj cov phooj cov ywg saib los yog hais tias thaij Facebook Live lub sij hawm koj mus haus npias, koj mus da dej ua si, los yog hais tias koj tab tom mus ncig qhov chaw uas zoo zoo nkauj, koj xav kom koj cov tib neeg los yog tias koj cov phooj ywg pom na, es koj thaij Facebook Live rau tib neeg kov like kov share, nws yog qhov zoo heev li. Hnub no kuv qhia ib qho technique yooj yim rau koj tus kheej. Hnub no koj puas paub, koj cov clip video uas los yog tias koj cov Facebook Live uas koj niaj hnub ua na na, yog hais tias koj xav tau nyiaj, koj pauv hauv Facebook Live mus ua live rau tom YouTube, pheej koj live tom YouTube koj mam li share los rau Facebook. Yam hais tias koj tua ib phom mag ob tug noog nab eej. Yog vim li cas kuv thiaj hais li no? Yog hais tias koj ua live tom Facebook koj tsis tau nyiaj, tiam sis hnub no koj pauv live tom Facebook los ua live hauv YouTube, ces koj yuav tau nyiaj. Vim hais tias txhua txhua view uas muaj tib neeg click saib na yom, ces YouTube yuav them nyiaj rau koj tus kheej, dua hais tias qhov koj live nyob rau tom YouTube. Yooj yooj yim lawm, yog hnub no na koj tab tom saib kuv clip no, koj pheej tej koj click los saib xwb na yom, YouTube them nyiaj rau kuv lawm, dua hais tias koj yog tus tsis tau nyiaj, kuv yog tus tau nyiaj. Yooj yooj yim li no, tsis tau txhais tias es yog ntawd ces txhob saib os, tsis yog li ntawd, tiam sis kuv toob kas coj los sib piv los yog hais tias coj los xoom thiam yooj yooj yim hais tias hnub no koj pauv koj cov live sab tom Facebook los live nyob rau hauv YouTube, ces YouTube them nyiaj rau koj. Yog hais tias ib live no koj xav muaj pes xees pes lab view lawm, koj yim huab tau nyiaj, tau nyiaj dua a ta no mas yom. Nug hais tias leej twg yog tus tau nyiaj los? Ua hov, cov neeg nyob ntiaj teb no thiab cov neeg ua YouTube na, phiab lawm. Yog hais tias hnub no koj xav ua, ok, koj tuaj yeem ua tau lawm. Yog koj yuav ua tau li cas pib tau li cas, pheej koj tiv tam kuv channel, kuv qhia txhua txhua yam free lawm, free rau koj lawm yom. Yog vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Rau qhov tias YouTube mas tib neeg ua na yom, tib neeg upload txhua txhua clip taj daim los yog tias thaum twg kuj xij, yuav tsab yuav ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj kaum xyoo los kuj xij, uas yog hais tias YouTube tseem tsis tau ceeb no xav, ces yog muaj tib neeg click los saib koj qhov video uas koj tso mus hauv, ces YouTube yuav them nyiaj rau koj. Yog xws mus hais tias koj xav tias nyiaj txiag kuv muaj siv lawm, ok, tsis ua cas, koj ua raws li qhov qub pais lawm. Tiam sis yog hnub no koj xav tau nyiaj na, tom qab koj mloog kuv clip no cov na, koj tuaj yeem mus lawm tau lawm. Nyuam tua yaj yooj yooj yim na yom, rau qhov tias tib neeg lub hom phiaj nws tsis zoo ib yam. Yog li ntawd na, tej zaum koj aj txawb yuav muaj xav hais tias ok, hnub no kuv yog neeg hia neeg xwb xav, kuv kawm ntawv, kuv aj txawb yuav kawm ntawv thiab kuv twb ua hauj lwm lawm, ho yog tias hnub no kuv peb nej khu, hnub no kuv peb phab naj ngas ej ka xon, kuv ua dab tsi los xij na yom. Tiam sis mas kuv haj tseem toob kas nyiaj phoob taws nrog hais tias kuv tsis cas pes siv npam npas lub sij hawm mus has nyiaj ntau ntau los xij, es kom nws muaj ib qho lais daib pes lais daib a ta no mas los rau kuv tus kheej no xav. Koj xam maj ua tau lawm, lawm tob hnub no lawm, koj pib hnub no pes lawm, YouTube pab tau koj qhov ntawm no na yom. Nug hais tias es yog li ntawd es niam laus koj tau nyiaj hov ntau na? Yooj yooj yim kuv thov qhia tias kuv nyuam qhuav ua xwb, kuv tseem tsis tau nyiaj ntau, tiam sis mas ib hlis no kuv kuj tau li 50 60 dollar yom. Muaj tej tug a txawm tau 50 60 dollar xwb tseem tsis muab coj los khav os lawm. Tsis yog li ntawd, vim hais tias kuv tau lawm kuv xav kom nej sawv daws na tau ib yam kuv thiab. Tsis tag li ntawd na, kuv xav caw kom peb txhua leej txhua tus na tawm los ua YouTube. Ok, txoj kev ua YouTube no nws pab rau tib neeg tau ntau ntau yam lawm, tsis hais yuav muaj paj nyuj. Ib na yom, pab tau tib neeg ntau tshaj plaws, yuav yog cov neeg npam npas lub maij los yog neeg lub nkauj los kuj xij. Ob tuaj na, nws haj tseem has tau nyiaj qees thiab na yom. Kom hnub no na peb tsis txhob ntshai tias yam peb muaj peb muab qhia tag nrho siab nrho ntsws rau mus rau lwm tus lawm ces peb yuav tsis muaj yam los hais thiab lawv yuav kawm tau peb qhov ntawd mus. Txhob xav txog leej no lawm yom, rau qhov hais tias yam koj muaj nyob rau koj tus kheej na, koj yeej meem muab coj los qhia tib neeg Yog hais tias koj qhia tau ntau npaum cas, koj pab tau tib neeg coob npaum cas na, ces koj yuav tau nyiaj los ntawm qhov no ໂດຍອັດຕະໂນມັດ. ຍົກຕົວຢ່າງ ຍືດຍົງ yim, yog hnub no koj yog ib tug neeg ແບບວ່າ koj muaj hauj lwm ແບບ xya hnub los koj tsis muaj sij hawm, ok, ib ວັນທິດ kuv thov ແນະນຳ ua ib clip xwb los tau na, tso hauv, yog tso rau hauv YouTube, ຕາບໃດ muaj tib neeg los saib, ok, click koj, click, koj yuav tau nyiaj los ntawm qhov ntawd. Kuv hais ຮູ້ສຶກ tias hais ntev dhau lawm yom, clip no thov ຈົບ li no. Thov cov neeg xu leej xu tus subscribe kuv thiab. Bye bye.